Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Релаф Экспо форум уҫӑлчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, ҫавра сӗтелсем 3 куна пырӗҫ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене нумай хуларан электрохатӗр туса кӑларакансем килсе ҫитнӗ. Иртнӗ ҫулсенче электричество усӑ курас тытӑмра чылай ҫӗнӗлӗх пулса иртнӗ. Ҫавӑнпа Шупашкарти форума килес текенсем те йышланнӑ. Кунти куравсенче пулнӑ хыҫҫӑн алӑ пусакан килӗшӳсен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал Релаф Экспо иртекен лапамсем те пысӑкланнӑ. Куравсенче Мускаври, Екатеринбургри, Хусанти, Шупашкарти пӗрлешӳсем уйрӑмах нумай хатӗр-хӗтӗр сӗнеҫҫӗ. 30 ытла предприяти кунта. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсемпе Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ те паллашрӗ. Михаил Игнатьев республика тӗп хулинче ҫыхӑну тытӑмне хӳтӗлекен тата ҫынсене хӑрушлӑхран сыхлакан продукци кӑларнине палӑртрӗ. Ҫак электроавтоматсемпе реле хатӗрсене ҫӗршыври нумай тӑрӑхра ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян Шупашкарта Раҫҫей Федерацийӗн энергетика тытӑмӗн яваплӑ ҫыннисем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май Релаф Экспо форум пӗлтерӗшӗ ӳссе пынине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Раҫҫейри наци проекчӗсем хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан электрохатӗрсен калӑпӑшне те, пахалӑхне те ӳстерме пулӑшнине каларӗ. Чӑваш Енри электротехника завочӗсен пӗрлӗхне 29 предприяти кӗрет. Паян кун тӗлне ҫӗршывра усӑ куракан автоматикӑпа реле хатӗрсен 40% хамӑрта туса кӑларнисем. Вӗсен пайӗ ҫулсеренех пысӑкланса пырать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.